Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Andia Yumarani. Jadi di sini kita akan belajar sama-sama membahas patofisiologi batuk. Nah, langsung saja, di mana batuk itu dia itu respon alami tubuh. Respon alami tubuh itu yang mengeluarkan benda asing dari saluran pernafasan kita. Kita langsung aja bahas ya. Jadi di sini ada yang pertama itu yang kita bahas itu yang pertama itu definisi batuk. Apa itu batuk? Yang tadi. Jadi batuk itu respon alami tubuh untuk mengeluarkan benda asing dari dalam saluran pernafasan seperti debu, kuman, atau virus. Nah, batuk itu refleks normal. Jadi dia itu mekanisme pertahanan. Jadi batuk itu dia itu untuk menghilangkan benda asing dari saluran pernafasan kita. Jadi kalau kita batuk itu refleks normal. Itu mekanisme pertahanan. Nah, adapun fungsinya, fungsi batuk apa? Fungsinya ini, mencegah masuknya benda ke saluran nafas bawah. Kan, aku batuk. Nah, kemudian yang kedua itu ada membersihkan saluran nafas dari sekret atau bahan atau benda asing. Selanjutnya kita masuk di mekanisme batuk. Nah, di sini ada volunteer, ada involunteer. Apa itu volunteer? Jadi itu biasanya untuk membersihkan saluran nafas. Nah, seperti kita rasa seperti ada debu yang masuk terus kita batuk. Nah, itu untuk membersihkan, itu yang namanya volunteer, untuk membersihkan saluran nafas. Nah, kalau involunteer dia itu biasanya disebabkan oleh iritasi pada saluran nafas atau pada kondisi medis. Misal kalau kita sakit tenggorokan, itu otomatis tenggorokan kita terinfeksi. Nah, jadi kita batuknya itu tidak terkontrol. Itu yang disebut involunteer. Nah, jadi di sini ada 5 komponen batuk. Itu ada reseptor, aferen, pusat batuk, eferen, efektor. Ini contoh-contohnya seperti laring, trakea. Kalau aferen itu seperti nervus trigeminus. Nah, gimana mekanismenya? Jadi ketika ada benda asing atau ada benda yang masuk, terus dia itu akan ditangkap oleh reseptor batuk. Reseptor batuk contohnya itu laring, trakea, hidung. Nah, kemudian sinyal tersebut itu akan dikirim ke pusat batuk melalui saraf aferen. Contohnya nervus trigeminus, nervus glossopharyngeus, nervus phrenikus. Nah, pusat batuk yaitu medula oblongata akan menerjemahkan sinyal dan mengirimkan informasi motorik melalui saraf eferen. Contohnya nervus vagus, nervus phrenikus interkostal dan lumbaris. Kemudian akan diterima oleh efektor batuk seperti otot-otot saluran nafas atas dan otot bantu nafas. Nah, itu mekanisme batuk. Kemudian ada tahapan batuk efektif. Di sini ada 4 tahap, di mana yang pertama ada iritasi,
inspirasi, kompresi, dan ekspulsi. Ini iritasi dia itu bisa dibilang ketika ada benda yang masuk atau zat asing masuk ke dalam saluran pernafasan, maka dia akan mengiritasi dan menstimulasi reseptor batuk. Reseptor batuk itu tadi apa? Trakea, laring, hidung. Kemudian di sini ada inspirasi dalam sebelum batuk. Maksudnya itu gimana? Maksudnya itu seperti otot-otot saluran nafas atas kita atau otot-otot sama pernafasan itu akan melakukan inspirasi dalam. Jadi kalau kita mau batuk, otot-otot kita itu akan terinspirasi. Inspirasi dalam. Terus batuk. Nah, kemudian yang ketiga ada kompresi. Kompresi. Glotis menyempit dan menutup. Maksudnya gimana? Glotis tertutup dan rongga dada itu akan mengecil sehingga tekanan dalam paru kita itu akan meningkat. Itu yang dibilang kompresi. Kalau ekspulsi, yaitu glotis membuka mendadak. Nah, glotis terbuka mendadak sehingga tekanan yang besar dalam paru itu akan keluar secara paksa, ditambah dengan kontraksi otot pernafasan. Nah, di sini ada gambarnya. Kalian bisa lihat di sini ada fase 1, fase inspirasi. Pertama, kita inspirasi dalam, maka terjadi peningkatan volume paru. Kemudian fase kedua itu fase kompresi, penutupan glotis. Jadi udara dalam paru itu akan terperangkap dan tertekan. Nah, di sini ada fase 3, fase ekspulsi. Glotis terbuka secara tiba-tiba. Nah, sehingga pengeluaran udara itu secara cepat diikuti pengeluaran sekret bahan-bahan lain. Oke, kita masuk di klasifikasi batuk. Nah, batuk itu ada berdasarkan durasi, ada berdasarkan tanda klinis. Berdasarkan tanda klinis itu seperti batuk kering dan batuk berdahak. Kalau berdasarkan durasi, dia itu ada 3. Ada akut, subakut, kronis. Nah, kita ke bawah. Nah, kalau dia akut, dia kurang dari 3 minggu. Contohnya apa? ISPA, pneumonia, infeksi saluran pernafasan atas. Kalau ISPA. Nah, dan ini ada subakut. Kalau subakut, dia 3-8 minggu. Contohnya, batuk pasca infeksi, batuk pada asma. Nah, kalau kronik, otomatis dia itu batuknya sudah lama, sudah lebih dari 8 minggu. Contohnya post nasal drip. Post nasal drip ini dia itu ada cairan keluar dari hidung. Ada GERD, ada PPOK. Kemudian kita masuk di penyebab batuk. Penyebab batuk banyak sebabnya.
ada karena iritan, akibat rokok, asap, atau gas yang ada di tempat kerja. Kalau ada juga yang disebut oleh mekanik, seperti post nasal drip, aspirasi, benda asing dalam saluran pernafasan. Terus ada penyakit paru obstruktif, contohnya bronkitis kronik, asma, emfisema, fibrosis kistik, bronkiektasis. Ada juga yang disebabkan oleh penyakit paru obstruktif, contohnya pneumonia, penyakit kolagen, penyakit granulomatosa. Ada juga yang disebabkan oleh infeksi, contohnya apa? Bronkitis akut, laringitis akut, pneumonia juga masuk, pleuritis, dan perikarditis. Ada juga karena tumor laring dan tumor paru. Batuk itu bisa disebabkan oleh psikogenik. Kemudian kita masuk di tata laksana. Tata laksananya itu ada antitusif dan ada protusif. Antitusif ini dia itu gunanya untuk mengontrol, mencegah, dan mengeliminasi batuk. Antitusif ini dia itu dikenal dua jenis. Ada antitusif perifer dan ada antitusif sentral. Antitusif sentral. Nah, antitusif perifer itu dia itu kerjanya menurunkan kepekaan. Dia itu menurunkan kepekaan reseptor batuk. Kalau dia antitusif sentral, dia itu menurunkan aktivitas batuk. Contohnya apa? Antitusif perifer. Contohnya reseptor antihistamin. Kalau antitusif sentral itu contohnya apa? Contohnya ini, kodein. Nah, protusif dia itu membuat batuk menjadi lebih efektif. Contohnya ini, ada karbocysteine, bromhexin, dan ada guaifenesin. Nah, jadi itu penjelasan tentang patofisiologi batuk, dimana kita sudah membahas definisi, fungsi batuk, ada mekanisme batuk juga, ada yang voluntar involuntar, sama ada yang 5 komponen batuk, tahapan batuk efektif, klasifikasi batuk dari berdasarkan durasi, kemudian penyebab batuk, tata laksana. Semoga apa yang kita pelajari tadi itu bisa kita pahami dengan baik. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.